No. Pokaż się, ślicznotko. No, Lunka. Lunka. Malutka. Mała. Połóż się na kanapę. Śliczna. Nie daj jej zejść, nie daj jej zejść. Mała. Lunka. Luna! Chodź tu, chodź tu szybko, chodź tu szybko, chodź tu szybko, chodź tu szybko, merdaczu. Ogonek, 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 ogonek. Chodź tu szybko. Gdzie tu uciekasz? Chowaj się. Chodź tu szybko. Sklowa, sklowa. Nie nasiusiaj na sprzęt. Chodź, ja cię pogłaszczę po brzuszku, chodź, tak jak ty lubisz, tak, tak. Oj, tak lubi, no, Lunka. po nóżkach. No daj łapki do góry, tak. No tak, tu ładnie podstąp. I podstąp pani podrapie, a to się oblizuje.